onye gũkagĩte ng'ambara bwa babe gwayiri onye gũkagĩte ng'ambara bwo batakerochi igoyete abantu batakerochi nintwe igo nari nagotebiri abantu batakerochi nintwe igo nari ngotebeti nagotebiri naende ntegerere buya bagacha bagateba twansie hapa kwenu tomanye kogenda gochigora tugaka chinkobi tokairiria ata bagateba twansira abana aba baino aba moiborete aba bachandegete bare isiko batabwati meremo tugaka chinkobi tugateba tokairiria ata tukabugia ebichuri tukakora kia abantu bagakora buna bakorete tukabachikura bagatatebeka chiraini tukabeka chiraini tukabeka emirorongo bagatwa chibese bagatosera tugaserwa abare koruchi nyomba chaita abare koruchi pati chiri twanjete tugateba ndio nabutokwa chibese tukaba chibese buya chikura chaito buya nabara bagatoa chibese chiabo buya ngitokorera ntwanya kumanya kurigereri ng'aki omonto oyo erekodi yae nereri kai akorire emeremo ng'aki akorire emeremo ng'aki akorire egasi yae koruma iga na omonto ogoteba ebinto naende okora na omonto okorenda amari ya abanto na omonto obwate rigianda ria omonto na omonto ore development conscious ntorigerereti ayo tokarigereria ebinto biare korokupeti egesongo tukabachora abanto abu tukabachora ba-MCA abachumbe abaseneta bagamana women rep abapresident tugachora bonsi pi tutwachorete toiranire korera bono ng'aki bono ere iga ng'aki ere iga obogima bwakong'ire abasae baribo twakagete ng'aki aba nabo basomete bakeroche obe wapi obogima bokong'ete obogima bwakong'ire obogima bwarorire se tiga torere lakini ntobaita twebori nkikeri twakorete twebori egento twakorete eki twakorete nkereki totige eki bagokora totige egento bagokora twebori egento twakorete intwe tweka abanyene igo nari nabatebirie ekene kia amang'ana naende igo nari nakorire gokwana naende igo bono tonyakwebori intwe tweka abanyene nki twakorete